Taava illit nataasialluaravit? Ja. Ja. Ila nataasiallu. Assaris. Ilikkakku. Ilikkakku. Imaaliorlunga. Inussakatoq. Aappaa nerivara. Ja. Taava qassinnguaq? Aha. Åh, nej. Kakkaak pissanganaq. Una arpassuarluni ingerlagami taava ulilluni. Ila. Naa, qaa. Qaa tuavi. Tuavi. Ha. Nej, uanga isigisinnaanngilara. Pissanganaq. Kisianni sukkaq. Æbleskivit aamma makuittut, sunama vingummi. Vingummi uuttortikkamigit. Maamma. Kiisami eqqaamagakkit. Ja. Tassa kingullermik ingerlaannaq imaaqqaannaavillunga, taava oqaqattaarlunga. Mamakujut æbleskivit. Mamakujut æbleskivit. Aqqutaanaallu ingerlasimalluni. Kisianni oqarputit ullut tamaasa taakkutortoqarniartoq. Soorma? Tassa peqqinnannginnamik taavalu kigutilunnarlutik. Nå. Taava uanga mamarersuaraluarakkit taava kisianni ullut tamaasa nassarsinnaanngilatit. Ja. Aamma taakkutorpallaaraanni naarlunnartorujorujoq. Ja. Uanga naarlunnikuuvunga mamakujuttorpallaarlunga naakkaanneernarlutik qiallunga. Qiallutik. Uanga orsutorpallaaraangama puisit orsuaq ingattaallugu taanna anniarisinnaasarput immaqa taamatut. Ja, immaqa taamatut. Taamaammat qanorsuaq mamaritsigaluarlugit oqarfigisinnaanngilara Antuut. Nassaqqilaassuutit ullut tamaasa. Taamaattumik oqarfigitittarpunga Freerfinni neriumaarpatit taava ulluinnarniunngitsoq. Ulluinnarni. Ja. Taakku meqqikkuuk. ABC tassa. Qaa? I. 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 I-mik aallaqqaatillit. I-mik aallaqqaatillit. Inuk. Ja. Iffiaq. Iffiorfik. Iga. Iga. Igalaamineq. Aha. Iga. Iga. Ja. Uumasuni. Igutsak. Ii. Uanga quilertagisakka. Kiisisaramilluunniit ila igutsak. Igutsak. Imaq. Nå, imaq. Ja. Aamma soqarpa? Iirparparpassuusimassappunga. Ilaa puisi. Igalaaq ila pivarput. Ja. Igalaaq. Iga. Igutsak. Isit. Isit. Inuusaq. Inuusaq. Iipili. Iipili. Aamma soqarpa? Aamma illit nuannarisat. Ja. Tassuuna aamma misissuisarputit. Iipatsi. Ja. Nuannarisara. Isiginnaagassiaq. Iipatsi kisiinnartarpara isiginnaagassiaq. Immaqa. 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 Nå, aamma iisartakkat. Ja. Immaqa aallaqqaateqarput. Kaa. Ila Oqaatsit amerla I-mik aallaqqaatillit. Ila. Igaliku. Igaliku. Uanga Igalikumiinnikuuvunga. Unnia nuannersorujussuuvoq. Kiassuartartoq. Ussam. Ila. Qanoq ilua kiassiulaarluni. Ila, qiianakatami. Ila aamma sammisaqalaarluni. Ilikkagaqarnalaartoq aamma aallaqqaatillit suna. Ii-mik aallaqqaatillit. Aamma inupparparpassuit ii-mik aallaqqaateqarput. Qanoq? Inequnartut. Iggu. Inequnaq iggu soorlu taama. Ila. Imaallaat taakku aamma sammilaarparput. Ii-mik aallaqqaatillit. I. I. Iffiaq. Iffiaq. Natasialu samminikuugatsigu aamma taakku. Iffiat. Danmarkiminngaanneersoq. Ja. Iffiat ii-mik aallaqqaatillit. Natasia mamaarsuarpai. Iffiaq immussualerlugu taama immuik imerlugu. Okay. Natasia aamma mamarisai qimmulai. Iffiat qimmulaalerluni. Mamartoq. Illimmi ussernikuu qimmulai? Nassarsinnaa. Ja. Taava imaaliinnarlugu. Naa. Akuerineqartarpoq soorlu iffiaq qallersuuseriarlugu taava qimmulaalerlugu. Aamma Natasia pomfrititortarpoq. Qimmulaalerlugu. Ja. Immaqa taava pomfritit qimmulaalerlugit nassarsinnaavatit. Pomfritit qimmulaa. Ja. Taamaaliorsinnaavoq. Qaquguunerpoq. Taava misilissaagaluarpara. Ja. Taava illit puispanertumik tunissagaluarpit. Taava paarlalluta. Paarlalluta. Ila. Ja. Immaqa anaana nuannaassaaq. Aa, illit taakkuutarniaruk. Mikisunnguamik taamaallaat. Kisianni anaanama mamarisaa. Imaattoq. A B C D-riaratta ii-mik aallaqqaatilimmik nunami ujaasisaq. Qaa. Ai. Aana. I. Aam. Una aana. Ja, una. Aam. Ii-mik aallaqqaatilik. Taanna maani iPadimmaarseqatsigu. Indonesien. Indonesien. Indonesia. Tassagooq taanna Indonesia. Asiap kangiata kujataatungaa inissisimavoq. Tassa Kina aamma Australia. Aa, aap. Qeqertarpassuaqarpoq. Ataatsimoortut 13.000 sinnerlugit. Qeqertaq 13.000. Qeqertarpar. Immaqa kisissuarnikuuaat. Ila. Kisianni taakkunani qeqertani 3000 kisimi inuuneqarlutik. Aa, taava qeqertarpassuupput inoqanngitsut. Tamarmik inuuneqarlutik. Indonesiami inuit 270 millionit missaanniipput. 270 millionit. Aa, tassa nunarsuarmi initunersaat sisamaattut inissisimavoq. Tassa inoqarnerpaarpaat nunat nummer fire-raavoq taanna Indonesia. Kaa, inoqarsimavoq. Inoqarsuarsuaq. Inoqarsuarsuaq. Tattoqittarnerlutik. Asukiaq. Illoqarfik pingaarnersaaq Jakartami ateqarpoq. Jakarta. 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 Immaqa kalaallisut taama. Taanna qassinummar inoqarnerarpaat? 36 millioner. Kaa. Najugaqarpoq tassani. Taava ikaartarfeqarnerluni. Taava Jakartami ikaartarlutik. Aamma qeqertarpassuaqarami ila. Ila, taava ikaartarfippassuaqarpoq immaqa. Ila. Ila. Nalunngiliuk ima Indonesiami aamma uumasorpassuaqartoq? Uu, soqarpa? Taannami aappakaarujorujussuaq angisooq. Ima qalipaatilik. Qanormaa ateqarpa? Angisoorujussuaq. Ateqarpoq. Ima qalipaataa aallaavigalugu taaneqartarpoq. Orang. Ja. Orang. Orangutang. Orangutang. Ja. Ja. Tassa Indonesiaminngaanneersoq taanna aappakaapiluunersuaq. Aa. Angisoorujussuaq. Taava. Taanna Indonesiamisut orang isumaqarpoq inuk. Okay. Indonesiamiut inuk taassuunikku orang taama taasarpaat. Orang. Taava. Taava uutsan isumaqarluni orpippassuit. Orangutang. Angingaarami siullermik takuneqarami inuusuineqarsimammat orpippassuarni. Taava orpippassuup inua. Taama taapajaarluta. Aa. Orangutang. Aamma ila orpinniittarami apataa. Ja. Taava ila angingaarami taamanikkut takuneqaqqaarami qangarujorujorujorujussuaq. Orpippassuit akornanni orangutangu aapakaa angingaarami inuusorisimagamikku taava ateqartilerpaat orangutangu. Aha. Eqqumiik ila allamiut oqaasii taamatut, soorlu imatut isumaqarpoq taava tamatta taamatut taasalerlugu. Ja. Ataatsimoortut. Ja. Paasinnaanissat. Ja. Ija. Taava Indonesiamiut oqaasiinik uanga nalunngisaqarpunga. Ja. Orangutang. Aa, imaallaat paasisaqarput. Ila. Ilami eqqarsaatigalugu. Uangamigooq ataatsimoortumik ateqartitsinngikkaluarutta taava eqqumiippallaassaqaaq. Uanga oqaruma puisi, puisi, puisimik taasarlugu. Taava illit immaqa asiligooq allatut ataasarukkit immaqa imarmioq. Taava paaseqatigissanngikkaluarpoq suna pineqarnersoq. Ila. Taamaammat ataatsimoortumik ateqartitsisarpugut. Ila. Taava tamatta paaseqatiginiassagatta. Ilumoorput. Asiligooq uanga. Helikopter taanna, helikoptermik taasarukku, nammineerlunga taanna taasarpara. Taava illigooq allatut taasarakkit timmisartoq. Taava oqarama, helikoptermik ilaagama. Aa, uanga timmisartumik ilaagama. Suna paaseqatigissanngikkaluarpoq. Ila. Qujanartumik taava taaguusertaratsigit. Ila. Ataatsimut. Tamatta paaseqatiginiassagatta. Ila, pajo. Imaallaat malikkaqarpugut. Indonesia. Orangutangu. Indonesia orangutangu. Ja. Taava imaallaat oqaatsinnut taanna aamma ilikkagaqartarpugut. Orang, inuk. Orang, orang. Inummik atilinnik takuivit? Orang. Suaasuat. Orang. Ila. Inummik atiunerluni aamma taava Indonesiami. Aterisarnerlunga orang. Orang. Assut. Ila pissanganaq. Ila. Eqqumiitsunik. Orang. Aamma eqqumiinnavianngilaq uanga aamma inummik ateqartoqartarami. Ila. Inuk. Atit nuannarisara. Inuk. Nalunagu inuusoq. Inuk. Inuk inuulluni. I-mik aallaqqaatiliorami. Ila, i-mik aallaqqaatiliorami. Taava inuk sammeriaratsigu. Inuk tima. Ja. Ai. Sui, sooruna angeqattaarpit? Imaluunniit qillat sooruna aalatippit? Tassa ullumikkut sammisassarput. Inuup timaani qallut. Qallut. Saarmata ila qalloqartoq. Tassa kingornagut isitsinnut pinnginniassagamik kingorna. Ai. Taava qalloqanngikkuma kiagukuuinnassaaq. Ja. Taama isinoqasililluni. Nå, ila torrapajuk. Ja. Aamma taamatut atorneqarnerput. Imaluunniit. Ajunngi. Ajunngi. Aamma ila taama atorneqartoq. Ja. Aamma kamakkuma. Qallukka imaalillugit. Illit imaassinnaaviuk, illuinnaa? Illit misiligut, ja, illuinnaa taamaalillugu. Qallut illuinnaa. Aappammi. Aappama eqarnerulaarpoq. Uaa. Taava ila kamakkuma. Nuannaaruma qallukka aamma qummooqqalaarlutik. Aamma tupakkaanni. Tupakkuma. Oh no. Qallukka qummooqqalaarlutik. Ila. Oh no. Ilaapajuk. Kisianni imaallaat paasisaqarpunga. Kiagukkaangatta qallummi taava unittarpoq. Ja. Qalloqanngikkutta kiagukuuinnarsinnaallutik. Ja. Illit taamaalilaartut ila. Aamma eqqumiikkunik qalloqanngillat. Taama kamakkui qanoq takutissalerpugut qalloqarneq. Naasigu. Illimmi taava? Uanga. Aa. Eqqumiippasippoq. Ja. Ila taava iluaqutaasimavoq aamma soorlu takutinniarutsigu qanoq misiginerluta. Ila, isikkumut aamma iluaqutaasoq. Misililaaruk imaalillutit. Kaamallutit. Aa, nuannaarlutit. Tupallutit. Oh no. Qallumaavik iluaqutaat. Ila, nu. Ilikkakka nulikkaillu. Oh no, ingerlalerpunga. Oh no. Aappaa imaaqqasoq. Illit imaaqqasutit. Taava uanga imaallunga. Qallut. Ila eqqarsaatinni qallugat. Qalloqanngikkaluarluta imaluunniit oqaluunniilluni qallut imaavinnaavit. Qanoq ippit? Ajunngilatit? Qallut taamaavit. Qallut. Uninniajortuut. Qallut uninniajortuut. Sinikkaluaraangama. Immaqaliaat sinnattut nuannariga. Univinnut qallut. Nå. Indonesiami nerisassaat. Aa, ila. Sammilaartigu. Indonesiami nerisassat. Indonesiami nerisassaat. Ateqarpunngooq tassami nerineqarluartartut. Nasi goreng. Nasi goreng. Ja. Eqqorisuarsuunersoq. Ja. Nasi goreng. Immaqa nasi naraseq. Naamik, okay. Qanoq takorluleqaaq naraseq sulerlugu? Gorengilerlugu. Suugami. Naluara. Kisianni tassa taakkua qaqorteqqasut mannilerlugit. Taava sampaminnguaq akullugit. Tassa qanormaanna. Aalisagaaraasannguit. Aa. Ammassaaraasannguinngooq taakkulerlugit taava miseraagooq sakkortooq qasilittoq. Taamaannaq. Aa. Takorlooruk ammassaliorlunga qaqorteqqasulerlugit mannilerlugit taava miseraagooq sakkortooq qasilittoq. Taakku. Mamarunartorujuuvoq. Ja. Men naluara sakkortuuvoq mamarinerlugu. Ja. Sakkortuallaaraangat nerisinnaaneq ajorpakka. Uanga taakkutornanga. Kisianni mikisunnguamik sakkortulaartoq immaajunngilaq. Aa. Imatut mikisunnguamik. Taava assuligooq Indonesiamukaassagaluaruk misilissagaluarpigit? Taakku nasi. Misilissavakka. Narasiisorisat. Ja. Isumaqarlunga naraseq. Uffalu kalaallisooqalunneq ajortut. Ja. Indonesia. Nasi goreng. Taava taakkunartuutta. Nasi goreng. Nasi goreng, ja. Mapaassalerpaatut. Ja. Nasi goreng, ussersussaalerpunga taava. Ja. Nasi goreng. Kisianni immaqa qasiligissavakka. Ja. Ja. Immaqami ilikkarneqarsinnaapput. Ja. Ila eqqumiik, uagut kalaallit qasilippallaanngitsut nerisarpugut. Taava nunat allamiut qasilittorusoq ilaanni nerisaq. Immaqa uagut uuttoralaartik. Kiagussuarluta. Nå, ila. Qujanartumik taava qalloqaravit taakku isinnukassanngillat. Ila. Ila. Tassa ullumikkut imaallaat sammilaarparput. Indonesiamiut nerisannaavat nasi goreng. Mamarunaqaaq. Ila. Ila. Qasilippallaanngippat. Qasilippallaanngippat. Ila. Ja. Kaa qanormi qasilittuut nerikuloorluni qasilik. Misilissatassartullia Indonesiarmiarpalaartut Indonesiarmiutut palaartumik igalluni uanga takorloorsinnaagiga qaqorteqqasut mannileriarlugit puisilerlugit. Uu, qanoq ippamita. Ila. Ila. Ilissi arlarsi misilinnikuunerpisiuk taakku qaqorteqqasut mannileriarlugit puisilerlugit? Aamma mamaruna. Puisi mamartarnermi. Immaqaliaat torrallanneqarsinnaasut. Ila. Taava immaqa atsialerparput. Puisi goreng. Puisi goreng. Puisi goreng. Puisi goreng. Sutulerpuit puisi goreng. Uu, ila. Taanna. Taamaammat allaasinnaapput tuttu immaqa. Ila, tuttu goreng. Maani. Wow. Sava goreng. Savakoring. Uanga savakoringilara. Savakoringilara. Puisikoring. Puisikoringilara. Ai. Nå, kalaallit ilaa pikkorittaraat oqalukkaangatta. Ila kisianni alutornaruni allatut, allat nunat allamiut igaavit allanngorsalaarlugit kalaallit tulluursut. Nuannerunaq. Kisitsissaagut. Qaa. Kisitsisaa. Kisitseqataassaasi. Aat. Ja. Kisitsit. Ja. Ullumikkut allatut ilaaq. Siornatigut ila ilanngaasaqattaarpugut minuserlugit. Ja. Ullumikkut plussi. Plussi. Tassa ilallugit. Nå, ilallugit. Ja. Ja. Taava ullumikkut inussatsinniittut tallimat. Tallimat. Aap. Taava aamma illuanni tallimat. Taakku atatilorutsigit tallimanik ilallugit ilaa. Tallimat ukunani ilallugit. Ja. Ja. Taava qassinngussappat? Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, arfineq-marluk, arfineq-pingasut, qulingiluat, qulit. Qulit. Ai. Tallimaateqarpunga. Ja. Tallimanik ilakkit qulinngussapput. Ja. Nå. Arsat tallimat. Tallimanik tuniseqqikkuma. Taava qulinngussapput. 5 plus 5, 10. Iipilit. Nå, ja. Iipilit tallimat pisiarigukkit, anaanagalu iipilit tallimat pisisimalluni, taava iipiliuteqalissaagut qulinik. Ja. Taamatut. Ja. Aha. Taava ila torrakkami aamma assagut atorsinnaatsigit qulinik inuaqarpugut. Ja. Assatsinni. Taava taakku tallimat tallimat. Pitsannerpaaq tassa ila kisitsiniaraanni inussat atorlugit. Ila. Ja. Eqqaamassavara inussat atortuaannakkit. Aa, ja. Inussat atorlugu pitsannerpaasarpoq. Allaqqasoqarni tallimat, tallimanik ilakkit katunngullugu. Imaalinagit, imaalinagit katunngullugu. Ja. Ja. Tassa plussi ullumikkut taanna. Plussi. Ilasineq. Ja. Taava tassa ilisarnaataa taanna. Nå. Ja. Ja. Aa, ilasineq. Wow. Imaallaammi kisitsineq sammigatsigu aamma ilikkagaqarfigilaarparput. Ila. Takuuk pujuliulerpoq. Aa, ataani pujoq. Taava susarpa? Qamikkiartorniaraangama taamaalisarpoq. Orsuaq millilersimasoq. Aa. Pujoq. Sulimi orsuuteqarputit, aa? Ila, ila, illit taanna nassarnikuuvutit. Aa, suli sinneqarpunga. Suli sinneqarpunga. Kisianni mianerisassaalaartarami. Nå. Aa, pujoq suli. Takuiuk? Ila. Ila kusanaq, ila, kusagisaq. Kisianni pinnguaangi. Inersimasut kisianni taakkuleqanngusaq. Aa. Utaqqiisaani una iluarsiniarnerani sunama? Ullorsiutit. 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 Taakkularta. Ulluinnaat. Oqartarami ilaa soormita ulluinnaat. Ulluinnaat aallarteqqilerput. Ja. Tassa ulluinnaat immaqa aamma ilisarnartorujuuvoq soorlu ullut taakku meeqqanukarfiit. Nå. Aamma inersimasut suliartortarfiat, atuartut atuariartortarfiat. Nå, ulluinnaat. Ja. Taava ataasinngornermiit tallimanngornermut. Arfininngorneq sapaammi minillugu. Ja. Taakku ima atuanngiffiusarput maani meeqqanukanngiffiit freerfiullutik. Nå, taava ulluinnaat aallarteqqilerput oqaruma taava tassa isumaqarpoq. Ataasinngorneq, marlunngorneq, pingasunngorneq, sisamanngorneq, tallimanngorneq. Ja. Aa, tassa taakku ullut suliartortarput angajoqqaat. Aa, takaannakkut. Meeqqat meeqqanukartarput, meeqqat ila atuariartorput. Taamatut. Ja. Aha, eqqarsaatigalugu. Ulluinnaat aallarteqqilerput. Ila uattaaq qanga taamaannginnatta. Ja. Tassami soorlu. Atuariartorniarpugut. Suliartorniarpugut. Angerlarsimaffitsi sulisarpugut, piniartortut piniariartarput. Ja. Meeqqat ulapeqataasarput. Ja. Taanna nalisarakku ulluinnaat qanoq isumaqarnersoq. Ja, imaallaat paasivara. Imaallaat paasivara. Ja. Tullinnguaq ulluinnaat aallarteqqileramik takuss. Taava isumaqarpoq illit ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermut atuassasutit. Ja. Soorlu ullumikkut Ja. Ullumikkut atuartorpunga. Taava tallimanngortoq tungaanut. Taava taamaattarput. Kisianni aamma ilaannikkut soorlu nalliuttorsiortoqartillugu. Ulluinnaat ima freerfiusinnaapput. Nå. Kisianni nalinginnaasumik tassa ataasinngornermi tallimanngornermut atuartortarpunga. Ulluinnarni? Ja. Ulluinnarni. Aha. Ulluinnarni. Uanga aamma taamaattalissalerpunga. Ulluinnarni aallartipput, aa ja. Ulluinnarni aallartippat qulleq iluarsissaaq. Eqqumiippallaaq. Kisianni imaallu ilikkarparput. Ulluinnarni atuartarput, meeqqaniittarput, sulisarput, freernatik. Ja. Ulluinnarni. Taama. Taava ulluinnaagami illit qanoq atuassaatit? Ja. Taama innajaassuunga. Ulluinnaagami. Ja. Taavalu mamakujuttussanngilanga. Aatsaat freerfimmi. Nå. Aa, taava ulluinnarni innajaassaatit, atuassaatit, mamakujuttussanngilatit. Ja. Aa, taava massakkut soorlu unnulerami, taava innajaartussaagavit, ingerlangaalerpit? Ingerlangaalerpunga. Innariartuliuppara. Nasatassat tulliit eqqaamavigit? Suna maanna una? Puigorpara. Puigorpiuk? Ja. Imaaqqasimalanga, imaaqqagaangama eqqaamasarakku. Ja. Ullumikkut nassassuara. Aa, eqqaamassuakka. Sunamma anaanallu nikinniarpugut. Oqarput nikissaasi. Nikissaagut. Uanga oqarpunga. Puisi panertumik tunissavakkit. Nå, ja. Puisikkorinngiliorniarlutit una, ima sunama? Puisikkoringi. Puisikkorinngilaq, puisikkoring. Puisikkoring. Ja. Taava? Puigorpara. Immaqalu eqqaamanga. Aa, uanga puigoriasaarpara sammisaqarnikuungaaratta. Ila. Immaqa eqqaasoq aqqutaani pisorujoruit. Eqqaariasaasa. Ila. Ila. Nå, eqqaariartulerpara. Ila. Ila. Una pareqqila imaluunniit orseerutilerpara. Batteria qanoq ippa? Batteriarutiliuk. Nassaannassaviuk? Ja. Taava batterilersuarpat tigoqqikkumaarpoq. Ila. Ila. Uanga suliaqarniaannassuunga ajunngilaq taava tassami illit peqannginninni. Suliaqanngitsuulaartarami iippatserpallaaraangama. Aamma taamaannarsinnaasarpoq. Taava suliaqarujuusunga uku naammassiliippakka. Illippoq sanaatigut. Ja. Suliassaalaarami. Nå, uanga ingerlavunga. Ila. Eqqaajumaarpakka eqqaamasassakka. Ja. Ilissi ajunnginniarisi. Ila. Bye. Bye. Nuanneraluaannarpoq aasiit Antuumaanimmat. Uanga iippat maqaasilaaraluarlugu kisianni iippatsiinnartoqarsinnaannginnami. Suliassakka suliarilerpakka ulluinnaat aallartinnikuugamik. Meeqqat, bye.